Lagi Tenang, pegel nih kaki nih. Ibu anak begitu dipiara. Kenapa emang? Ya, di itu aja diaurin. Gabungin ayam kate no. Apa yang nguapin? Aduh, Mama A juga. Pedes cabe. Cabe. Iya. Ah. Ibu kentut teh. Begitu Om. Apaan? Mama eh. Kayak orang nggak ada tulangnya lo. Ya ada Bang. Yang nggak ada tulangnya tuh tahu. Wah, tahu ada. Ah, gimana tulangnya? Tetangga gua meninggal ketulangan tahu. Ngebadoknya campur apa itu? Basah, ngebadok. Makannya campur apa jadi ketulangan? Ya bolehnya kali ayam yang ditenggak-tenggak ayam hidup. Lah, ayam mah ada yang nggak ada tulangnya. Biar kata ada tulangnya masih lemes aja. Nah ini dikremes ya. Ayam presto. Oh iya. Ya kan lemes juga. Gini Bang, Kenapa? Itu cewek saya putusin dah Bang akhirnya Bang. Ah, lagu-lagu lo ah. Udah gua jodohin, ya kan paling susah nyari cewek. Ya Abang saya emang bener jodohin. Cuman jodohin yang bener dong Bang, ceweknya. Itu Masa cakep, saya iya cakep tingginya bener. aja 4 meter. Untuk memperbaiki tanjakan. Memperbaiki keturunan. Nah, itu maksudnya. Masa tanjakan. Ya, iya. Masa saban minggu saya disuruh nyari beras? Kan yang boten-boten aja kayak begitu Bang. Nyari beras. Iya, masa saya suruh kudu kasih beras mulu bawa ke dia. Dia kan kagak punya beras Bang. Orang Nggak susah makannya gitu. Iya, susah kan tadi saya udah bilang sama abang, dia susah makannya. Terus saya disuruh katanya alasannya sakit-sakit. Padahal kagak punya beras itu dia. Ini orang Bulog. Saya nggak ada beras. Lah abang makanya salah ngejodohin ke saya. Ya gua mana tahu masa gua meriksa beras rumahnya. Pacaran Jodohin yang bener dong, yang sesuai sama kriteria saya. Tinggi, mancung, putih, ya kan? Gimana kalau gua kasih nih? Apa? Ada lagi cewek, Yang bener nih. si perawan. Wah, Nih, boleh tuh Bang. gua panggilin. Dia orang. Heeh. Lu punya handphone nggak? Kagak. Hah? Kagak. Nama tuh. Ya, tapi ada nih, panggil dipanggil sih. Hei! Oh dia udah standby kemarin. Ah, emang nggak jauh-jauh dari sini. Alhamdulillah. Sini, makan dulu, makan dulu. Itu nggak mau. Mam dulu biar gede. Masa mama tempe sama kuah doang? Bu, anaknya buatan mana Jepang? Makanan kesayangan saya nih. Sayangan mana mukanya beda. Itu kok sana. Ah, Aduh, ah. banyakan dikasih ASI ditekan kali tuh. Jadi blesek. Bang, bang. Kalau ngecek yang cepet, saya mau duduk di situ. Cepetan nih, kasihan anak saya nih diri terus. Bu, kalau mau cepet bang nggak usah dicet, diwantek. Hah? Enak kan? Apaan lu ngomong lu? Eh bocah. Aduh. Sambelnya tuh biar cepet gede. Tuang aja bu, suruh nganga rapetin. Kan lu hancur di dalam. Lagi Tenang, pegel nih kaki nih. ibu anak begitu dipiara. Kenapa emang? Ya, di itu aja diaurin. Gabungin ayam kate no. Apa yang nguapin? Aduh, Mama A juga. Pedes cabe. Cabe. Iya. Ah. Ibu kentut teh. Begitu Om. Apaan? Mama saya gitu. Bunyi propot mama saya gimana? Pegel nih Bang, kaki nih Bang, cepetan ini. Iya, Aduh. nanti, ini Bu. sini makan yang banyak Elah. dong ah. Bu mah. Usah ini. Enak kan? Kan mama nih. Kok dibuangin dari tadi? Ih, gimana cepet gede sih? Jadi siapa yang bikin kamu makan ini? Hah? Siapa yang bikin ini? Yang malah kamu jadi makan? Kenapa sih sama sini? Mama, itu orang yang bikin Mamat bonyok, Ma. Oh, так же он не то справил. А ты за них аж так это Eh, gua keren kaki bangku. Lagi lu jangan di situ, sono noh. Sono noh. Не ступай меня на усталой. Куда миришься то с ним? Может, за них азмати так как Limpuk Mama tuh, Ma. Sakit. Ya, kamu juga ngapain biarin gitu? Marahin, begitu, pesek. Marahin, Ma. Kenapa? Kenapa, Bu? Anak lo bikin anak gua jadi begitu. Anak lo emang udah cetakannya kayak gitu, jelek. Kenapa lihat tuh mamanya cakap begini, ha? Sembarangan gendut begini ini ngomong ini sama anak begini. Nyolek-nyolek anak gua bayar goceng lo. Ah, dia nyolek-nyolek anak gue. Sini. Itu sono. Lihat, lihat. Lo yang gua. Jangan sini. Jangan sini. Jangan sini. Ini bangku gua lagi dicek. Hajar, hajar, hajar. Aduh, aduh. Jangan sono, sono. Hajar, hajar, hajar. Hajar lo, hajar lo. Udah, tuh, tuh, pakai. Udah, boleh, boleh. Udah, sana. Sana, tuh, pakai, boleh. Sana, sana. Mama ajarin kamu gimana? Mama ajarin kamu. Boleh, mendingan lu makan aja deh. Anak di sini. Ini, lepas ini, lepas. Aduh, ntar kamu kalau lecet gimana, Dul? Ah, anak kagak pengen benerin. Tahu apa ada orang kerja? Nggak tahu apa. Hah? Ada ribut di sini. Cat gue tumpah tuh. Susah deh. Ya kan ibu mesennya biru jadi berubah lagi. Susah. Anak ditua-tuain. Akhirnya bapak emaknya ribut. Ini kan kerjaan sih emang bikin harian sih enak, lama. Man kan cat tadi gue ganti sendiri. Tapi gue udah nggak beli nih cat nih. Daster bini gue rendam air keluar. Tuh kan, biru kagak jadi begini. Campur. Oh, pas kan. Assalamualaikum. Salam. Bapak ini gimana sih? Saya bukan bapak. Siapa, Pak? Saya ibu. Iya, jelas, jelas, jelas. Oh, laki-laki. Oh iya. Ada apa, Pak? Itu anak saya kenapa bisa sampai dicat-cat begitu, palanya bonyok segala sama anak bapak ini. Anak saya? Iya, belagak ngecat lagi. Anak saya di kampung. Saya nggak ada di sini. Itu tadi yang gede. Yang mana? Yang gede. Bapak gede ngomongnya begini. Oh iya, yang kecil. Nah, Ah. bukan anak saya. Anak yang punya rumah ini. Saya lagi kerja nih. Barangan aja, jangan suka nuduh-nuduh barangan. Bapak dari mana sih giniannya banyak ada uletnya? Itu ada ulet, itu ini gitu. Hah? Oh kumis bapak, mau pakai lagi dong. Gimana sih? Bisa dicobotin. Ya kan? Bukan saya. Ini siapa? Anak saya siapa yang berbuat? Ada sini, Bu. Ada tamu nih, Bu. Mana orangnya? Tuh, nggak tahu orang apa bukan. Bu. Anaknya kecil pasti emaknya. Apa? Apa? Hah? Apa? Teriak-teriak di depan rumah orang nggak sopan tau. Kenapa? Tahu nih. Iya, Mak. Nggak sopan ya. Ini kan Enggak, itu anak saya bagaimana bisa biru begitu palanya? Ditanya dong sama anaknya. Anak saya aja tadi dipukulin. Mungkin pala anak bapak biru bukannya karena itu pala yang sebenarnya, Pak. Jadi batu cincin mungkin. Emang anak saya batu akik. Kali. Bukan. Mak beli soto, Mak, pesan, Mak. Wah, beli soto dari mana? Bukan tukang soto, tukang sate. Jerma deh. Itu tanggung jawab anak saya bagaimana palanya lengat. Emang gua apain anak lo? Ini. Cantengan lo, nyunduk-nyunduk anak. Oh, ini emang keramat nih. Enggak, saya nggak mau tahu. Saya minta tanggung jawab. Anak saya mukanya rengat, palanya retak, matanya gini. Itu jangan saya yang tanggung jawab. Situ dong bapaknya yang bikin. Bapak kan namu, Oh. enak. Nih cobain stroberi gitu, taruh di lidah. Enak kan, Pak? Wih, pahit. Wih, strawberry apa ini? Wih, pahit. Wih, wih. Mak saya menempel-nempel aja. Pahit, numpang nempel apa sih? Kesempatan Lagian aja. kalau anak begitu biarin aja, bikin aja yang baru. Nah, tuh. Jawab gimana? Saya lagi ngechat. Robi, sini Robi. Saya lagi ngechat sana. Lagi, lagi. Biar gini-gini namanya cakep Robi. Robi apa? Robi Sugodot namanya. Ini Lihat tuh. Wah, lu anak papa paling cakep. Anak papa paling. Aduh, aduh, ayang, ayang. Tetap hidup, hidup. Pak, ini waktu bikin masih.